Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 1 tarík Julai 2017 cónibaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surki. Mongdur uttore Naisaburor Guaingot asé dé Háñtgoijja farat giyói dé háilla rastattú aza gorédde Ruáingga ókkolóre beca beci zulúm gorí thiañ gunári loiyé militari. Bústengor elaka Seña Uzu hoóde Lamba Bilor ekzon Ruáingga masumoré hókumotor ar hándani bol dahái beca beci thiañ gunári luwa faiyé hókumotor ata. Aikkafor Guailla Dhelor Théñcong elakar fulice Ruáingga ókkolór loi arekbar fosad goríbar rasta banar. Duniyar hókukul insan, UN e, Bormat tahkik goríbolla komicon gólibo hoiyé dé íbaré biza nodibar inkar goijjé. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsil. Mongdur uttore Naisaburor Guaingot asé dé Háñtgoijja farar mazé giyói dé háilla militarir dhai uggúa zaiyaré eskulor mazé militari ókkol rastar mazé Ruáingga ókkol aza gorédde hítararé dóri dóri thiañ gunári loiyé ar maradóra goijjé. Hás gorí motorsaikel loi bára maredde hítarattú ekzonottú 1000ttú 2000 thiañ gunári loiyé. Héttu ekzon Ruáingga, zibár nam Lalu Miya, bafor nam Abu Cama, ibá Bolibazar daballa zaibálla giyé dé woktot militarir muúntu foijjé dé. Íbaré foila cúruttí egarai mottor lati uggúa maijjé dé íbar mazé, híbar zefar mazé tikka berai hodún thiañ accíl, ar hodún dabair hálir kath accíl. Híin eggín ek zagat ek zagat fori giyé goi, yá baade arekzone feçai diyé, lasottú íbaré beca beci maradóra goijjé. Héndilla arekzon Ruáinggaré beca beci maradóra goijjé. Híbaré nicálla di feçaiyé ek zagat, nicálla aiyé dé tunor mazé ar uggúa fathíye oddókottú harí lofélaiyé. Lofélai baade íba háliye itaráre dhaiccí dé tunor mazé nicá hoçé fusár loiyé dé tunot arekzone lofélaiyé hén hoiyé dé híanolla íbaré yó beca beci maradóra goijjé. Lasottú thiañ gunári diya foijjé ódode. Héndilla zattú zendilla mone hoó héndilla Ruáingga ókkolóre zulúm gorát asé. Bústengor elaka Seña Uzu hoóde Lamba Bilor ekzon Ruáinggaye nizor hándani bol dahái, hókumotor pawar daháiyaré arekzon Ruáingga masumoré beca beci zulúm goijjé. Hé farar mazé rastar mazé de uggúa kumfani asé, kumfani íbar ofisor mazé hámica Ruáingga ókkol hodún zaito mobailor cañs dibolla. Hotodin age kumfani íbattú ofisottú mobail uggúa háñzi gil goi, mobail híba háñzi zai baade loiyé hoi bazail de uggúa Muhammod Yunus, bafor nam Dhaktor Soid Ahmod, íbaré bazail, mogor híbaye ehón arekzonor uore tuli diyaré beca beci zulúm goijjé. Hás gorí tuli diyaré gunári félai dé boilde Muhammod Alom, íbattú baf nái, íbar maar nam Laila, ar hítara beca beci gorib manúic ar norom manúic, hítararé noiya elzam diyaré mobail íba loiyé buli hoi uggúa boiddor hañsé zaiyaré gona diyaré boiddoye hoiyé dé tui loiyós dé hén hoiyaré híbaré bazai lasottú híbattú 5,80,000 thiañ gunári diya foijjé. Iín beggúlun goijjé dé Muhammod Yunus hoóde híbar hándan dhoóñr dé híanolla ar híbar egana gucthí sengóm raingóm asé zetarár hókumotor pawar loiyaré e zulúm yían goijjé dé. Zulúm gorí thiañ gunári luwa faiyé dé íin óilde ek nomborot Solim, dui nomborot Singóm Hácim Ali, tin nomborot Raingóm Muhammod Nobi, sair nomborot Singóm Abdul Cukkur, ar boiddo zibáye misá hotá hoiyaré eto boro elzam diyaré edún gunári luwa faiyé, íba óilde Abu Jafor boiddo. Aikkafor Guailla Dhelor Théñcong elekar fulic ókkole giyói dé 28 tarikor din Guailla Dhelor bazar ókkol yar agottú boóut bar furai di félail. Yá baade Ruáingga códor ókkole ódode dukké cukké besakina gorát asé. 28 tarikor din hé elakat asé dé fulicor boule Ong San Suu Kyi hoóde híte loi ar Simon Soyar kissú manúic loiyaré bazaror mazé zai Ruáingga ókkole besakina gorédde híin, híinor halot foila cúrut saiyé, sai baade hítararé zútha faida deháiyaré hoódde, tuáñrattú añáráre hásil diya foribóu, ar zodi tuáñra hásil nodódde óile, añáráre hásil zodi nodódde óile tuáñra eçé duandára gorí nofaribá, hén hoói domki diyé. Ar zodi tuáñra añáráre hásil doódde óile tuáñra ze girós ókkolóttu duan loiyó, añára duanor dam hom goríyaré diya faiyúm, hén hoiyaré ítararé hoiyé. Laásottú ítararé duan dára bañdíbolla rastattú 20 fut duré duan bañdíbolla zaga dibo hoiyé, zeçé 20 fut baade ar honó zaga nái. Hás gorí 2012 lóti aikká fot asé dé Ruáingga ókkolóre dorbodor goittí goittí kessú kemot, kessú rastat héndilla gorí felaiyé. Híya baade kessú Ruáingga ókkol ehón asé dé ítararé arekbar zulum goríbar mouka tuwar buliyaré Ruáingga ókkole buzér. Ar Ruáingga ókkole zodi mate dé óile fosad óibar ekkán rasta tuadde hén hoiyaré Ruáingga ókkole zanaiyé. Duniyar hókukul insán UN e Bormár mazé Musolman ókkolóre ar hás gorí Arkanor mazé Ruáingga ókkolóre zulum gorédde híinoré tahkik goríbolla komicon uggúa banaiyé dé íba. Yar bútore defeçaibólla giyé dé háttar mazé fáisala loil UN e. Ehón Bormár gormene hítararé víza nodibólla buliyaré ze ze decór nomainda asé, hé decór embasidaroré Bormár foren ministarottú hoói diyé buliyaré hóbor ekkán niyalaiyé. Hóbor yían Bormá zebólla banaiyé dé UN e nomainda ókkol hítararé víza nodibólla hoiyaré fottí Bormár embasidar ókkolóre hoói diyé buliyaré president rumottú zouthé hóbor yían niyalai diyé dé. Aziyar hóbor eddúr. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.